Tu veux bien parler l'anglais? C'est très simple. Pratiquer l'écoute, entendre et comprendre la structure des phrases, maîtriser les notions basiques du grammaire. Ensuite, écouter chaque jour le channel Coaching and Learning pour améliorer ta performance. Bonjour, bonsoir mes abonnés. Voici 20 expressions très courantes. 20 expressions que vous devez savoir et savoir comment les utiliser en anglais. Bonne écoute. Voici les expressions à l'écran. Vous allez les rencontrer avec des exemples, des phrases bien formulées. C'est sûr, vous allez les maîtriser. Expression 1. C'est génial. C'est génial. La traduction, smart cookie. Smart cookie. Ce mec est génial. Je l'aime. Il est beau aussi. This guy is smart cookie. I like him. He's handsome too. Super ou bien parfait ou bien félicitations. En anglais, ça se dit good for you. Tu as passé une excellente journée hier. Félicitations. Ou bien parfait. Tu as passé une excellente journée hier. Ok, c'est super. Yesterday, you have a great day. Good for you. Un fonceur ou bien une fonceuse. Une personne qui réussit. En anglais, ça se dit a go-getter. A go-getter. Ma copine est une fonceuse. My girlfriend is a go-getter. Je ne tolère pas des gens aux esprits fermés. Cependant, j'aime les fonceurs. I can see close-minded people. However, I like go-getter. Ne pas être dans son assiette. Ne pas être dans son assiette. To be not feeling well. Ce matin, je ne me sens pas dans mon assiette. J'ai des maux de tête. This morning, I'm not feeling well. I have a headache. Raconter de salade. Raconter de salade. La traduction en anglais, no tell the truth. No tell the truth. Ce mec raconte toujours de salade. Ce type raconte toujours de salade. Personne ne peut y croire. This guy doesn't tell the truth. Nobody can trust him. Or you can say, nobody can believe him. Avoir une peau de pêche. Avoir une peau de pêche. To have a smooth skin. Tu as une peau de pêche, tu en es fier. You have a smooth skin. You like it. J'ai une peau de pêche, j'en suis fier. I have a smooth skin. I do like it. Ce film est un navet. Ce film est un navet. This movie is very bad. Ce film que j'ai regardé hier est un navet. Personne ne veut l'assister jusqu'à la fin, sauf moi. I saw a bad movie yesterday. No one doesn't want to stay at the end except me. Or you can say, this film that I watched yesterday is very bad. No one wants to see it until the end except me. Avoir un cœur d'artichaut. Avoir un cœur d'artichaut. To fall in love easily. Je suis allé dans la fête hier. J'ai rencontré une belle dame, une princesse. Quoi, moi, j'ai un cœur d'artichaut pour elle. I went to the party last night. I met a great gorgeous lady. Trust me, I fall in love easily for her at first sight. Être haut comme trois pommes. Être haut comme trois pommes. To be quite short. Laisse-moi te raconter une blague, une histoire. Je voyage hier soir en direction du Honduras. La plupart des gens, beaucoup de personnes que j'ai rencontrées sont hauts comme trois pommes. Let me tell you a story. I traveled to Honduras last night. Most of people on the plane were quite short. Avoir de la patate. Avoir de la patate. To be full of energy. Ma tante a 70 ans. Elle travaille chaque jour de 8h à 5h p.m. Elle est pleine d'énergie. My auntie is 70 years old. She works every day from 8 to 5 p.m. She is full of energy. Les carottes sont cuites.
Les carottes sont cuites. Traduit en anglais, there is no hope of change. La situation politique en Haïti est compliquée. Le pire est que les carottes sont cuites. La plupart des jeunes n'ont aucun espoir de voir le changement. The most political situation in Haiti is complicated. The worst part is that there is no hope of change. Most of young people have no hope of seeing change. Occupe-toi de tes oignons. Occupe-toi de tes oignons. Mind your own business. S'il te plaît, occupe-toi de tes oignons. Ne dis rien à personne, même si tu vois le chef boire de l'alcool dans son bureau. Please mind your own business. Don't say anything to anyone, even if you see the boss drink alcohol in his office. You can say, please take care of your business. Don't tell anyone, even if you see the boss drinking alcohol in the office. Mettre du beurre dans l'épinard. Mettre du beurre dans l'épinard signifie en anglais improve your finance. La vie de John est en train de changer. Il a construit une belle maison. Il achète une nouvelle voiture de marque Mercedes-Benz. Il a mis du beurre dans son épinard. The condition of living for John is changing. He built a beautiful house. He buys a new Mercedes-Benz. He's improving his finance. Presser quelqu'un comme un citron. Presser quelqu'un comme un citron. To exploit someone as much as he can. Julia dit qu'elle n'aime pas Peter, mais elle lui presse comme un citron. Julia dit qu'elle n'aime pas Peter, mais elle lui presse comme un citron. Julia said that she doesn't like Peter, but she exploits him as much as she can. Julia said that she doesn't like Peter, but she exploits him as much as she can. Ramener sa fraise. Ramener sa fraise. La traduction de cette expression en anglais, to join in conversation uninvited. To join in conversation uninvited. Il y a une réunion de famille à la maison hier soir. Robert, l'ami de mon père, a ramené sa fraise. C'est-à-dire, Robert a rejoint la conversation sans l'inviter. There is a family meeting at home last night. Robert, my father's friend, joined the conversation without inviting. Être rouge comme une tomate. Être rouge comme une tomate. Cela signifie to be embarrassed. To be embarrassed. Laura a 17 ans. Elle tombe enceinte. Elle est rouge comme une tomate. Pour raconter cela à ta mère. Elle se sent gênée de parler de sa grossesse à sa maman. Laura has 17 years old. She becomes pregnant. She feels embarrassed to tell her mom about her pregnancy. Laissez tomber. Let it go. Laissez tomber. Laissez tomber. Let it go. Papa, tu me promets de m'acheter une voiture BMW. Vous pouvez laisser tomber. J'obtiens un nouvel emploi et j'en achèterai un. Dad, you promised me that you will buy for me a BMW car. You can let it go. I get a new job and I will buy one. Kiffer. Kiffer signifie aimer. Alors, en anglais, ça se traduit par to like, to fancy. If you like this video, like and subscribe and then share with your friends who wants to speak either English or French.